Ejo somogoi Nunsuri Community Hall-ot Nunsuri mohila bang mile ma bonunor bang soler. Biju committee already gelle 8 tarik March majot oye. Biju committee onar poredi kuno olode mane onno adamottun do ebak, ebak Nunsuri adamottun mane hi hone hi harat participate guribo, hone hon nachan najibo ba hi hi aro tara mane item dalibe gai. Ei se bisoy temmang soler. Te YCA toppettun morottunottuno bol dibong. Ama morot ba YCA yo hakke ba. Ekkuno olode ei Mohila Somiti muluk muluk milegun tubeyon community hall-ot, ei tumi degor. Current age, thanda, ekkunu tara temmang gujurodon, hakkon pore temmang arambo obo. Ei se temmangot muiyo ajil agong. Ecche final guribak, hone hon harat participate guribo, gabucche, gabur mile, buro mile, guro uno item, guro unor thebo. Te gabur mile unor gabur, buro mile une buro item, hone hi guribak, ei siyen temmang guribatte, ecche Nunsuri Mohila Somiti ba mile ma bonunor, Nunsuri mile ma bonunor, ei temmang gujuror, eigun amar mul habi diye, hoito eigun ei thebak. Ei najibar, ei siyen tomar loi share gorongor. Amar Dangubi President Secretary mul hajarit bocchon, tara mane ekkuno lega legodon, lega leganar poredi advance prepare gotton, meeting obo, meeting onar poredi siddhanto obo, list banebak, hone milegunor sadharonto gile hara, potti hara age, ekko mijel gurinei por hara, morottunor gile hara, baj horom boi dumuro dumuri, te se poredi naj gan, music-ot age duduk, baji, hengorong, thak, hone hi jane, gido motte age, ubo git, tenga banga git, geng holi, aro Changma gan. Ei dhoronor ektal mane item obo. Te onyo adamo mo video bo through dinei, jara mo video bo seba, onyo adamor ei hese alar, ei Hayuri adamor ba Mizoramor goda adamor sagalar, ei ma bon bap bhei unoreyo mane hojoli gora jar. Changma ridi sudomor je naj gan hara, ei Biju committee-ye ecche helle notification jari guribo, seni notification ani penei protti adamottun tumi bap bhei ma bon tumi mane ei se haranit ei mije paribagi ba participate guri paribagi, jedokkani item Biju committee-ye jadi madi ecche helle notice ba janoni pogodan guribo, senit Biju committee-ye mane janoniyan panar poredi tumi buji suji mane participate guri paribagi, siyen tumi ei sigon video bo maddhome tarare mui sigon video bo maddhome tomare mui pogodan gorilung.